A música electrónica marca o inicio da programación festeira do verán en Pontevedra. Esta fin de semana, os días 7 e 8, celébrase na cidade o Senda Fest. Outra vez, sabedes que estamos empeñadas e empeñados en facer unhas festas que sexan para todos e para todas, onde cada quen poida atopar o seu cachiño preferido. E tamén donde cada quen poida descubrir cousas novas. Sin perder el concepto divertido, pero siempre trayendo propuestas de vanguardia, ¿no? Y viendo un poco pues lo que ha hecho, lo que significa para mí Pontevedra. Ir un poco adelantado a sus tiempos y mostrando pues esto, lo que es lo que está pasando por aí fuera. A cita herdeira do Festival Flop trasládase dende o Parque dos Gafos ata os antigos terreos de Tafisa. Polo demais, mantén a súa filosofía, unha proposta coidada con entrada libre e gratuita. Es interesante la propuesta de un festival boutique, ¿sabes? Donde cuidamos mucho la programación, el sonido, todo el entorno, también un poco los valores y los principios que tenemos. O DJ catalán John Talabot será o cabeza de cartel. Actuará o venres 7 despois de pinchar en festivais como Primavera Sound, o Sónar ou o Bilbao BBK. Polo festival pasarán outros artistas recoñecidos que se mesturarán con outros emerxentes. Tamén destaca a importante presenza feminina. Eso, nun espacio lúdico, pero a través también un espacio seguro, diverso, como siempre es un legado que traemos desde hace años, desde que hacíamos el flop, hacemos mucho hincapié que una gran presencia también de artistas femeninas, que es muy importante. Es también algo, aparte de ser un espacio lúdico, también es reivindicativo. O venres 7, ademais de John Talabot, actuarán en Pontevedra o Matotem, Nico e Guillermo Lucena. O sábado 8, Spacer, Menajé, Sistema, Arque Camilo Miranda, Cristian Lem, Laíndo e Certain People serán os que poñan música á segunda e última xornada do Senda Fest.